Ho, ho, ho. Sa, even op tante wachtsje. Kin it samar meinimme, hè? Ah, wat die der? Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Wa yt no dyn bôle op, Yldau? Do of it fûgeltsje? No ja, se yt it sels leau ik ek wol op, dus dit wurket goed. No, wy binne krekt fan bêd ôf. Ik de pyjamatsjes út. Ik sil Sake syn hier even dwaan en dan sil ik Yldau... Ja, Kylian? Kylian Mbappé. Sake wol ek even wat sizze, jonges, hè. En dan sil ik Yldau even omklaaie en de hier dwaan. Dan giet Sake nei skoalle en Yldau en ik ha lekker in dei tegearre. Dus we sjogge wat de dei bringt. Ik moat even noch wat boadskipkes en gewoan lekker ompiele mei Yldau. Ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken. En ik nim jim hjoed wer mei. Hoi. Ik woe trouwens noch wat sjen litte mei de. Nee, wat is dit? Bal. In fuotbal. En dan woe ik noch wat sjen litte oan jim. Ja. Wolst do even filmje? Nee? Oké. Moat ik him beet hâlde? Ja. Ik tink dat se sa wol sjocht. Ja, dat net dat hiel leuk derfoar sit. Nee. Oh, do bist oan it oefenjen mei heech hâlden. Ja. Ik koe noait mei twa fuotten, dat die ik noch foar it earst. Hey, en sit ik op kamera. Goed sa, jonge. Hei, voet. Do meist even tusken poetse. Dan komt my hiel even opklaaien. Tik, tik. Sa giet jim moarns wol altyd. Je krije in fuotbalfjild, jonges. Eigenlik moatte we mei de hurde bal wol bûten, hè? Ons krekt al sa'n baltsje. Mag ik even pakken? Doe dat mar. Waarom hat men alle pantsjes en kopjes? Maar dan moet ik hem ook even zullen. Ja, best. Dat mei wol. Sil weer in kleantsje oan dan, Illy? Do wolst mei Sake fuotbal. Dat mei wol, mar do earst even de klean oan. Kin net de hiele dei yn de pyjama rinne, wol? En fuort is se. Hashtag memmelibben. Hey oh, Chickie, kom hjir. Se ferstoppet sa. Kom hjir, boef. Hewes. Myn knuffel. Dyn knuffel. Ja! Rekord! Rekord is ik ha no sân helle. Echt wier? Mar sjoch, dizze giet sneller fuort. Ja, dat is wier. Dat is hiel licht. En oars moast mei de oare moast eigenlik even bûten oefenje, hè? Eigenlik is it mei fuotbal net handich. Wurdt sa'n nivo 8 kear. Sjoch, ik soe hielendal dizze broek oan dwaan. Fan my is dy hielendal in bytsje te grut, dat is dyn. Tsja, it moast dizze wêze. Is yts lytser. Nee toch? Nee toch? En dit wist ik dus earst noch net. Yldau en ik hienen blomkes foar mem plukt. Mar jim tinke no fast, se bin dea. Mar nee, se gean nachts ticht en dan gean se middeis wol wer iepen. Allinne altyd dat middeis, dan gean ik de lêste tiid hiel faak boartsjen en dan sjoch ik it net. Ja, dan komst thús dan binne se alwer ticht, hè? Ja. Ja. En we zijn ondertussen met Yldau bezig. Ja. Dit ziet er heel gek uit, want ze had nu sokken Ja. en spikerbroek oan, Ja. maar ze had nog haar pyjama Ja, en se hat ek in hiele dikke Optimel snor. Zie je die muts? Ja, sil ik dy earst even wat poetse? Ja, dat is tink ik wol wat handich. Doe sels ek in bytsje in Optimel snor. Moat dy ek even wat op? Doe earst. Oh, kom hjir even, jong. Jakkes, no bin ik fier. Ja, doe se der earst sels achterút. Sa, dat is ien. Dat wie ien en no moat dy lytse doerak noch mar ris. Doei. Binne jim te faren yn de boat? Sitte jim der moai? Oh. Boe. Wy binne yn bad. Oh, je binne yn bad. Je binne tegearre yn bad. Oh, lekker waskje. Hoi. Goed sa, Sake. Hast wol hiel goed poetst, jonge. Oh, sorry. Bytsje te fier. Sit wol in kistke derefter, dy moat wol skjin. Ja. Mammy, mag Oh, ik sjen? Sjoch. Sake poetse, poetse. Mem Diana ek poetse, poetse, poetse. Ah. Bee! Klear. Hiel goed, jonge. Even in slokje water. Ja. Oh, dan moat myn hier ek snel. Ja, wy binne wer in bytsje oan it ouwehoeren west, hè? Elke moanne mar úteinlik wer hurd, hè? Mar it komt ek úteinlik altyd wer krekt op tiid goed. Nou, kom jong, we doen hier en dan lekker die kant op. Noch 2 dagen, jong, is fakânsje, hè? 2? Ja. Dan hast 2 wiken fakânsje. Freed. Wy binne hjoed woansdei. Tongersdei. Freed. En dan bist hast fakânsje. Ja, mar sjoch, woansdei moat noch, tongersdei noch, freed noch. Oh ja, dat is trije. Oh. Oepsie. Tút. Ik moat hjoed anders. Ja, ja. Nei hjoed noch twa dagen. It giet net helemaal goed mei mem. Oh, Yldo wol in tútsje. Dus se sit yn bad. Se kin net samar út bad. Ja, ja. Sille we do Sake? Swaaien! Ja, we gaan swaaien. Ja, noch trije dagen. Freed ha se allinnich wol Koningsspelen. Dat wurdt echt sa'n leuke dei. Dan meie se ek op skoalle ontbijte en allegear spultsjes en aktiviteiten. Dus dat is wol hiel leuk. Noch twa dagen echt skoalle en ien dei Koningsspelen. Lukt it? Oh nee, ja. Sille we swaaien? Knuffel my. Kom, go swaaien. En hjir wol moai even sitte. Mem moat dyn hier noch even dwaan. Tsjin. Lit mar sjen. Sjoch, dêr is er. Swaaie. Dei Sake. Dei Sake. Lekker nei skoalle. Lekker nei skoalle. No Saki. No Saki. Hy swaait totdat er ús echt net mear sjocht. Ik tink dat dit de lêste. Ja. Sil mem dy mar even fêsthâlde, dan leist er by del. Nee, ik kin sels wol, hè. Oeh, lyts pintsje. Mear pakke? Oeh, hup, fuort. Fuort, Swin. Hantsje. 1, 2. Oh, net op 'e tablet stean. Dêr wiest al. Tada! Pintsje. Spintsje ha ik op 'e grûn smiten. Dy rêdt him wol. Tsja, kinst wer yn bad. La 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 la. Nou, sil Yldo har hier noch even dwaan. Wat hiest do fûn? In moaie gele stift? Ja. Dy is moai. Ja. Nou, dat is wol in hiele moaie. Net kapot meitsje. Nee, net kapot meitsje, nee. Dat moat eigentlik net, nee. Oh, vriend, net falle. Hi, vriend. Hi, vriend. Au. Wat no, docht it foel? Ja. Sorry. Nou, tada, bist al klear, liefie? Ik mei it wetter. Wêr dy mei it wetter? Ja, ik wit wol watst bedoelst. Der is hjir in ome en dy makket ús hûs helemaal skjin, hè? Alle dakpannen en al it hout en alle ruten, alles fan bûten. Ien kear yn it jier dogge we dat dan even ien echt helemaal om it hûs. Dy is no achter, by de oanbou. By heit en mem hun sliepkeamer, dêr is er no oan it poetsen. Mei ik even? Ja, dan meist wol even sjen. Moatst mar even swaaie. Mem mei. Ja, mem komt mei. Mem moat toch de wask meinimme. Mar dat is wol lekker, dan ha we alles wer moai skjin. Kinne we ek even sjen wat, nou, kwa houtwurk wat allegear wer in skilderbeurtsje nedich hat. En sa hâlde je altyd wol wurk. En yn it begjin dienen we it altyd wol tegearre. Mar Jelke hat it no gewoan te drok mei syn wurk en ik kin dat mei myn rjochterearm. Ik kin heus wolris in rút himmelje, mar ik kin mei myn rjochterearm net in hiel hûs himmelje. Dat is funest en dat slagget net. Dus dogge we gewoan ien kear yn it jier sa en dan tuskentroch doch ik ris even in pear ruten. Dat kin wol dat ik sis fan hé, ik doch in kear de serre of sa, dat is prima. Dat is gjin enkel probleem. Dus, mar it is wol lekker, even it hiele hûs skjin, dus it liket aanst ek wol wer moai. Ik sil even de wask opromje. En Yldo dy is of oan it kleuren of dy sil even by dy man fan de skjinmaak sjen. Se moat har bêst mar even dwaan. Ik sil even dit oprêde en dan gean we aanst oan boadskippen. Ja. En we gean fansels de beestjes even dwaan. Foardat we boadskippen dogge, ik sei, ha we dat mar klear, oars bliuwt it. En se ha moarns wol sin yn wat, jonges, hear. Mama's hearre, ha ik sin yn wat? Goeiemoarn, liefies. Ja, meist wol aaie. Hallo. Hallo. Is der wat hea jaan, hé? Bytsje hea jaan? Tsja. Tsja, jammer oan de geitsjes. Tsja, ja, hjir mar, hjir binne se. Sille we lekker ite? Goed zo, meid. Docht mem it biks even. Tak, tak. Wat sei de tak, tak? Oh, dêr is ek in tak, tak, ja. Hé, jonges. Lekker. Is in bytsje leger, oars kin it der net by. Of op 'e grûn smite mei ik wol, ja. Mem moat dan noch fee. Lekker, jonges. Nou, sille we de rest yn it bakje dwaan foar hun? Tsja, doe hjir mar yn. Meist de hiele bak der wol yn smite. Nim mar mei. Moatst mar sizze, kom mar pykjes, iten! Iten! Knyn moat ek noch. Geitsje wie dat. Dy knyn. Ah, no, no. Juist. Ja. Zo, leit noch wat hea, dan mei ik ek noch wat pakke. Leit noch in bytsje. Beantsjes kin de doar wol moai iepen. Sa. Doarke kin wol iepen bliuwe, kin se lekker nei bûten. Dogge we de stroom der wer op. Kin Ylda har, ha ik er altyd mar even ôf, dan kin se har net, kin se net ûnder stroom komme. Sa. Nou, dan gean we. Der moatte knyntsjes yn. Nee, der moat gjin knyntsjes yn. As se útnaaid binne, dan fangt mem se dêr wer mei. Knyntsjes moat moai hjir yn it hok. En aansten, as it noch moaier waar wurdt, dan mei de knyntsjes wer los yn it kamp. Dit is hun oerwinterhok. En dan komme se aanst wer moai hjir boartsjen. Ja, en as se dan útnaaid binne, moat mem se wer fange mei de koai. Let's go. En wat hiest doe krigen fan beppe? Mochtst dit spultsje mei nei hûs? Wat foar spultsje is dit? Keutel. In keutel? Lit my sjen wêr. Och, hey, ja, in keutel. Hey, en is dit it schetenspel? Sit der allegear skeetsjes op? Sa? Ja. Mochtst dy even mei ha fan beppe? Ja. Cool. Kinne we aan, as we út de, as we boadskippen dien, dan kinne we dy wol even dwaan. Ja? Earst boadskippen dwaan. Ja. Sis mar do, beestjes. Oant moarn. Nee, hy giet net mei. Moatst mar sizze oant moarn. Ja. Kom ja. Doei doei. Dag hoor. Gean we nei de winkel. Gean we even in fruitkoer opheljen, want mem moat moarn wer in fruittoer. En we gean even boadskipkes heljen. Mei ik karke? Do kinst daar wol in karke ha, dat fyn ik in goed idee. Ja. Ja? Dogge we dat. Earst ris even in fruitkoerke ophelje by de echte groenteman. Meitsje in fruitkoer klear foar mem. Dat is broccoli. Ja. Broccoli is dat. Ja. Sille we earst boadskipkes dwaan? Dan makket tante in fruitkoer klear foar mem. Ja, even in lyts karke foar dy, toch? Kom, nei binnen. En do woest ek drúfkes, toch? Ja. Oké, moatte we dy even opsykje. Hey, welke drúfkes wolst? Read of grien? Moatst even útsykje. Pak mar even, welke wolst graach? Dat binne blauwe beikes, mei ek wol. Meist ek wol pakke. Ho, ho, ho. Ja. Nou, gean we fierder. Bytsje omheech. Ja. Dat is in bytsje te heech foar dy, hè? En Yldo hat ierdbeikes. En de blauwe beikes. Wol wat heech, hè? Ja. Sil mem der wat? Moatst do de karke mar pakke. Sa. Hey, dankjewol. Hoi. Ja, meie we troch. Bringe we it karke wer werom en dan helje we de fruitkoer op. Set him der mar achteryn. Sa, oant oare kear. Oh, sjoch, se stean al klear, hé. Hjir, twa. Oh, lekker, lekker. Ja, mem pakt se. Mem sil even tsjin tante, even op tante wachtsje. Ik kin it samar meinimme, hè. Earst even wachtsje. We binne wer thús. Alles even útlade. En dan even spultsje dwaan, Yldo. We soene toch it skaterspel dwaan? Hoe giet dat ek alwer? Sa. Ja. Hoe giet dat? Mem pakt even it lêste spul en dan gean we spultsje dwaan, oké? Doch de skuontsjes mar fêst út, kinst do sels wol. Sjoch, in pear beikes. Gean wy it skaterspultsje dwaan, jong. Leuk, leuk. Och, och, och. Wêr dy man? Moat ek in man wêze, toch? Ja. Oh, hjir is er. Tada, hallo. Hallo, Lit dy dan dy dikke skate, sa? Ja. Ris even sjen, moat mem earst helemaal klear meitsje, hè? Ja. Gele. Welke kleur wol Yldo ha? Deze los. Geel? Ja. Oké. Mem pearse. En dan moatte we in popke ha. Wolst do famke wêze, dy? Ja. Yldo is dit famke. En dan is mem de mem. Ik bin de mem. Ja, de achterkant is in bytsje stikken. Ha we der lâns sloopt, tink? Ik ha dat dien. Hasto dat dien? Ja. Yldo. Moat toch op in kleur springe en dan moatst drukke, toch? Hoe wie it ek alwer? Wat hasto? Kleur. Mem wit net mear sa goed hoe't it wurket, joh. Ah! Wat die der? Tsja, read wie it. Sjochst dat? Oh! Allegear skaten! Man, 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 dy man kin wol goed skaten litte. Noch in kear. Sil noch in kear drukst op dy. Dochs. Welk ljochtsje giet by? Dogge we it wol even op ús eigen manier. Sjoch, sjoch, sjoch. Oh, Yldo kin skatejes litte. Oeh. Net lekker? Nee. Ah, man. Se stappe. Mem ek stappe. Stap, stap, stap. Wêr gean we hinne? Wêr stappe we hinne? Tap, tap, tap. Gean we noch fierder stappen? In rûntsje? Stap. Stap, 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 stap. Stap, stap, stap. Stap, stap. Finish! Finish. Dit is wol in grappich spultsje, hè? Eigenlik moatst it mei fjouwer minsken dwaan, hè? Mei fjouwer berntsjes. Zo. In bytsje te yngewikkeld, mar sa op dizze manier is it ek grappich, man. Oh, Famke. Ik sil lekker bijke. Noch ien. Noch ien? Dy is wol hiel stik, sjoch. Dy heart fan by de mem hierachter. Ja. Sjoch. Mem is wer in bytsje makke. Dat is wat in âlder spultsje, mar hy is wol hiel leuk, hè? Sjoch, oh, dit is in noas. Moai neuske. Wie ik in grutte neus ha? Sa, ik ha ek in grutte neus. Oh! Sa, wer in moai klusje derby. Even wask opfouwe. Bliuwt altyd leuk. Nou jonges, it wie in hiele leuke moanne. Taste. Oh, is der wer stikken. Oepsie. It wie wer in hiele leuke moanne. In lekkere moanne mei Yldau. We ha fan alles en noch wat dien. Beestjes dien. Sake, oh, earst Sake útswaaid, hè? Sake liet even trúkjes sjen mei de fuotbal. Toen ha wy de beestjes even dien. Ha we boadskippen helle en fruitkoer helle. En we ha noch even it skatespultsje dien. Noch in kear skatetsje hearre? No, wy soenen sizze, fûnst it no in leuke? Abonnearje, set in blau tûmke omheech en ferjit net de tsjil te downloaden foar dyn tablet as telefoan. Oant nije! Tsjil, dag. Hoi! Hoi hoi!